давайте здесь будем снимать, да, вот здесь хорошая локация вообще. Да, и свет хороший, три камеры поставили. Слушай, молодых ребят надо попросить. Извините, просим прощения, мы хотели здесь ролик снять. Мы можем попросить вас отойти чуть подальше? Бауырым, не дейсін? Біз қазақша түсінеміз ғой, айта берсеңші қазақша. Ооо, қазақтарға қарап қарным ашып. Ту, бір шапалақ берейін ба мыналарға? Аға, көтек мыналарға. Ұят емес па мына қазақтар? Жайлауымды жүрген жігіт бағып қой, бос келді деп шақырып жатыр анық қой. Алғаш рет көріп тұрсың сен оны, қазақтана күлкімәне. Тәукіліктің құйрық жалы таралған, түйе тығылғаны осы қараңдар. Адам осы кім шығарып жасалып, құшын тартып құшынуға жиналған. Айналайындар, ау, сіздерге қазақ тілі керек болмаса, бізге қажет. Дұрыс қой, дұрыс, дұрыс. Жетеген мерін жалғаным, қалаға жедел жетіп біз. Артымнан жүріп арманым, ауылдан шығып кетіп біз. Арайын түгіл баспаным, араласамдай жер-жерге. Ардозғалы ұлдасарым, сағынып жүрмін сендерді.